Ini semua pakai jerigen. Nah, ini penjualan subsidi nih. Nah, ini BBM jenis Pertalite dijual. Karena ini sudah kerjasama, ini semua pakai jerigen. Ayo, ayo. Operatornya. Bisa, operator. Operator ke sini. Dibilang habis kah? Oh. Ini kan sudah tahu Pertamax harganya mahal. Kalian kenapa seperti ini? Dilansir tulisannya habis bensin, eh, Pertalite. Modusnya lampu mati ini seperti apa? Kenapa? Caranya seperti apa? Mereka kan ngisi minyak dalam jumlah banyak tuh, satu orang tuh ada yang 200 liter. Itu barcode-nya seperti apa? Nggak pakai barcode? Eh, apa? Itu loh tanknya itu. Kalau enam biji berapa? Hah? Kami dari Polda Kalimantan Selatan, ya, mendapatkan laporan bahwa ada lampiran BBM jenis Pertalite di SPBU Pramuka, ya, Bro, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan lagi lawan ulun, Banjarmasin Channel. Channelnya urang Banjar. Hari ini hari Minggu, jam 11 buhannya lah. Jam 11 lewat 5 menit ulun turun mencoba mainfokan keberadaan, keberadaan apa buhannya, keberadaan BBM khususnya Pertalite. Nah, kayak apa di Banjarmasin di beberapa SPBU, apakah tersedia, apakah kada? Kenapa jadi ulun maulah itu? Karena ulun melihat di beberapa daerah itu Pertalite kosong setelah kenaikan harga Pertamax jadi 16 berapa, dan di Kalimantan Selatan itu jadi 17.000. Nah, kayak itu. Jadi kita coba buhannya lah untuk melihati. Nah, jadi kalau buhan pian urang Banjar melihati atau handak antri, aduh, kenapa jadi antri, kadada lagi bensin Pertalite lah khususnya. Nah, jadi kita cek. Oke, banyak. Izinkan dulu ulun untuk mendoakan buhan pian seberataan. Mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kesehatan, dimurahkan rezeki, dipanjangkan umur, disehatakan badan, dan kada kurang satu apapun, ya kalo. Nah, nang masih garing mudah-mudahan lakas sehat, nang sudah sehat lakas begawian lagi biar banyak baduit, kawa jua kaya urang, ya kalo. Mudah-mudahan rezeki kita dilancarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diluasakan nang halal. Amin, amin, ya robbal alamin. Oke, buhannya kita start dari Jalan Veteran, lagi-lagi Jalan Veteran, karena rumah ulun di Kuripan. Jadi buat buhan pian betakun, kenapalah amang nih, amun kada Jalan Veteran, Kampung Melayu, amun kada di Jalan Kuripan atau A. Yani situ selalu startnya. Nah, jawabannya karena ulun diamnya di Jalan Kuripan. Jadi otomatis ulun startnya tuh kada mungkin dari mana jauh, pasti dari arah dari rumah. Jadi kayak itu buhannya lah untuk informasinya, kenapa starnya di jalan-jalan itu-itu aja. Ini hari ini hari Minggu buhannya. Jadi hari Minggu nih kadang-kadang terlihat kayak rame lah, karena kan orang libur habis bepiknikan, habis beliburan di Siring kah, di mana kayak itu. Nah, kayak itu cara menyeberang tuh, kada usah handak buru-buru, handak laju-laju, lihati situasi dan kondisi, karena bisa berbahaya buat orang lain lawan diri kita pribadi. Oke, ini kita ada di atas Jembatan Merdeka. Kita pertama melihati di pom bensin Sabilal. Habis itu kita ke pom bensin Pulau Laut. Jadi yang sejalur dulu kita lihati lah. Di beberapa titiknya buhannya lah, kada kawa nang jauh-jauh. Minyak amang kada banyak jua. Kelihatan lah di dashboard. Ya lah. Nah, jadi karena minyaknya kita kada banyak, lawan kita kada tahu lagi kayak apa BBM Pertalite di Banjar nih yang subsidi. Jadi kita santai-santai aja. Oke, kita sudah memasuki jalan di depan Masjid Raya Sabilal Muhtadin Banjarmasin. Kita cek dulu. Mudah-mudahan ada banar lah. Kita kada misi karena bensin kita masih ada. Kita hanya menginfokan wadah bubuhan pian. Siapa tahu buhan pian kehabisan bensin, parak sudah. Jadi buhan pian bisa ke pom bensin di Banjarmasin yang masih ready BBM subsidinya. Kita masuki buhannya. Nah, ada buhannya. Alhamdulillah ada. Nah, jadi di sini Pertalite-nya ada buhannya lah. Wah, panjang banar. Sudah, aja. Tuh, antrinya masih dalam tahap normal kayak biasa. Artinya Pertalite di Banjar kayaknya aman. Kada kayak di daerah-daerah lain, kayak daerah di mana tuh? Jakarta, Surabaya, kota-kota besar yang kayaknya meniadakan kah atau menghilangkan kah atau apa. Jadi disuruhnya orang beralih ke yang non subsidi. Di beberapa media sosial ulun lihat seperti itulah keluhan-keluhan buhannya. Lawan jua di Banjar nih beberapa saat yang lalu itu ada beberapa pelansir yang ditangkap oleh Macan Kalsel lah di SPBU yang menjual BBM subsidi di malam hari. Nah, betulisannya rancak siang kosong, malam dijualnya ke pelansir. Nah, itu ada buhannya videonya. Kena coba ulun cariakan pang, kalonya ada ulun selipakan lah beritanya biar pian bisa melihat. Nah, itu. Jadi buhan Macan Kalsel tuh bertindak tegas buhannya menangkap yang handak apa, belansir. Karena malam-malam lampunya mati pomnya, tapi dijualnya. Nah, di sini jua ada. Tuh. Alhamdulillah, berarti di Banjar aman lah, dua titik aman. Kita lihat lagi di beberapa titik lagi lah, satu atau dua. Oke, buhannya kita di S Parman di depan Polda Kalsel dulu. Sekarang jadi Polrestabes Banjarmasin lah. Wah, di sini ada seafood plus nasi uduk buhannya rencananya. Weh, mantap, baru mau buka. Kita ke Belitung buhannya lah, ke titik pom bensin di Belitung yang biasanya banyak banar langsirnya. Oh, itu kada menyambat ulun, fakta buhannya lah. Mulai ulun bediam di Simpang Anim, ulun betokoan bahari di situ, itu banyak banar pelangsirnya. Jadi ulun handak ngecek di situ, habis itu kita ke Jalan Jafri Jamjam satunya. Jadi kita lihati empat pom bensin. Jangan lupa untuk support channel Banjarmasin ini biar ulun tambah semangat, tambah ganal lagi, lakas dapat, ulun ngejar 30.000 subscriber dulu buhannya lah. Bila sudah 30.000 subscriber, kita bagi-bagi giveaway hoodie lawan baju kaos Banjarmasin Channel. Iya. 30.000. Kada apa-apa buhannya, dibantu aja subscribe biar cepat. Zaman kita giveaway baju hoodie satu, kaos satu. Untuk ukurannya kena itu tergantung pemenang lah. Wah, jadi siapa yang menang itu barangnya kada ulun ready-kan, tapi kena minta ukuran bajunya. Jadi inya seberapa ukurannya, jadi ulun olahkan. Ya itulah, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe-nya Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Oke, untuk ini kita matikan dulu, kita mendekat setelah pom bensinnya aja lah. Oke, buhannya, check it out. Nah, buhannya ada kemacetan di parak pom bensin. Entah apa penyebabnya, kita lihat lah. Kayaknya ada pengantenan pang. Karena di sini ada gedung. Tapi kita kada tahu lagi. Kita coba lihat aja lah apa gerang penyebab macetnya nih. Nah, ya jua ai. Pengantenan buhannya. Pengantenan ini selalu maulah kemacetan pengantenan di sini nih. Mungkin itu yang keluar masuk buhannya lah. Luar biasa banar pang. Jadi kayak apa pang lagi di sini tempatnya pengantenan, jalannya sempit, walaupun parkirnya banyak banar nih. Nah, macet, jadi kita bermacet. Nah, kita ke pom bensin sini buhannya lah, kita lihati di Nah. Nah. Banyak duit. Macet buhannya lah. Jadi di sini kendaraan pelangsirnya banyak banar. Waduh, di sini BBM-nya ada tapi pelangsirnya banyak. Belitung buhannya lah. Jadi bila buhan pian handak maisi bensin di Belitung itu diharap sabar karena apa ya jar ulun tadi, banyak banar buhan pelangsirnya, tangki-tangki ganal. Nah, jadi di sini buhannya lah tangki ganalnya banyak. Kada kayak di sabilah tuh ditulisnya kada melayani kendaraan yang modif atau tangkinya yang diganali karena itu melanggar peraturan. Jadi di sini buhannya kayak itu pang dah. Asal buhan pian tahu aja. Nah, jadi kemacetan ini disebabkan oleh pengantenan yang ada di gedung situ tadi. Nah, itu pokoknya bila pengantenan di situ dijamin macet sudah di muka pom. Maka di muka pom ini orang nukar bensin, berbelok, terus parkirnya situ macet. Nah, jadi harap berhati-hati kalau pian hari Minggu pas di jam bepengantenan. Oke, buhannya kita ke Japri Jam-Jam lah. Jadi di situ tadi kesimpulannya ada di pom bensin Belitung ada, cuman pelangsirnya banyak banar. Ditandai itu buhannya kalau buhan pian handak nukar di situ, menakun baantrinya lawas kayak itu tadi. Ulun kada handak lawas karena banyak banar buhan nang malangsirnya cangang-cangang kada wani ulun. Karena disangkanya apa-apa ya kalau, pokoknya kayak itu aja sudah, ulun kada maapakan tapi menampaiakan lawan buhan pian bahwasannya banyak banar kendaraan nang malangsir umpat antri di antrian umum dengan tangki-tangki yang gana-gana, kendaraan tander. Jadi buhannya kita mati dulu lah, kita ke jalan Japri Jam-Jam melihati pom bensin Japri Jam-Jam. Ada kada di situ? Oke buhannya, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe-nya. Nah, buhannya di Jalan Cendrawasih ada pengantenan jua. Jadi sedikit macet lah. Weh, siapakah nih yang pengantenan nih? Mantap. Moga jadi keluarga sakinah mawadah warahmah. Itu aja. Oke, buhannya, kita di Japri Jam-Jam, tepatnya di depan Stadion 17 Mei Banjarmasin. Kayak apa buhannya Barito? Kada lolos kah? Ulun umpat ketawa aja buhannya lah, oleh kada lolos. Oh, di sini bagus buhannya nah, diberi penghalang apa itu, sampah. Jadi di sini bersihnya. Kada banyak sampah sampai ke pom bensin. Nah, kita lihat di pom bensin Japri Jam-Jam nih lah, pom bensin kerokan jar urang bahari. Seperti apa? Adakah bensinnya atau Pertalite-nya? Apakah kadada kah? Ada buhannya lah, tapi isiannya pelangsir aja, berarti aman aja di sini. Pelangsirnya banyak jua, tapi antriannya kada banyak. Nah, jadi aman. Jadi ulun bisa ambil kesimpulan untuk Kota Banjarmasin Pertalite aman, kadada kosong, itu jua lawan Pertamax. Ya pastilah Pertamax sudah 17.000 ada kita ya lah. Sampat kadada jua tuh kan ajaib. Tolong tulis di kolom komentar buhannya, pernahkah pian beberapa hari setelah kenaikan ini mendapati Pertalite-nya kosong di Banjar lah? Karena yang ulun cek ini normal berataan adanya, olehnya kadada yang kosong. Ini kita ada di Jalan H. Nasution. Di atas atau di depan kita ada Jembatan Dewi. Jembatan Dewi atau Jembatan Kong dulunya. Siran. Yang di Kerokan jua ada jua, cuman kada antri. Nah, jadi buhan pian nyaman aja di situ walaupun ada langsiran tapi kada antri, kada antri panjang, alhamdulillah. Tapi kalau yang di Belitung lah sadis banar. Jadi kalau pian handak misi kada usah ke Belitung situ gin, antri banar. Oke buhannya, itu tadi video ulun lah hari ini. Sagan buhan pian walaupun kada panjang, mungkin kada terlalu apa jar urang tuh lah, kada tapi terlalu pian katujui karena infonya hanya tentang BBM. Tapi bagi ulun ini patut di apa, patut diinformasikan karena sebagai informasi sagan buhan pian seberataan yang mana bensin di Banjarmasin aman aja, jadi pian kada perlu untuk antri bemalaman hari atau takutan BBM yang subsidinya kosong lah gitu. Nah, jadi ulun handak menginfokan kaitu aja supaya buhan pian merasa aman aja. Oke, terima kasih. Akhir kata ulun ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap tersenyum, selalu bahagia dan selalu bersyukur. Jangan lupa sholat. Mudah-mudahan kita berezekian berataan. Ciao.